Mae datblygu cynnyrch newydd a mynd ag e'r farchnad cyn i neb arall wneud hynny yn byth cyffroes ac yn gwneud i chi deimlo'n llawn egni. Ond mae'n heriol hefyd ac mae'n aberyglon. Oeddech chi'n gwybod bod 3 o bob 4 cynnyrch newydd yn methu mewn ambell sector o'r farchnad? Gadewch i mi esbonio sut y gallwch chi wella'ch cyfle o lwyddo a helpu i leihau'r risg. Dilynwch y cynllun datblygu fesul cam yma. Mae hyn yn rhoi fframwaith i chi mwyn i chi olrhain eich cynnydd a gweld lle rydych chi arni'n datblygu'ch cynnyrch newydd. Mae'n help hefyd i chi wneud penderfyniadau am werth eich syniad ar hyd pob cam o'r ffordd, ac o bosibl yn help i chi osgoi gwario arian ar gostau datblygu enfawr, ac mae hynny'n wirioneddol ddefnyddiol. Dull Cam-wrth-gam yw hwn. Mae yna 7 cam gan ddechrau gyda'r syniad gwreiddiol drwodd i'r adeg y byddwch chi'n mynd ar cynnyrch i'r farchnad. Mae'n broses ddysgu hefyd. Mae yna gyfle i chi gael ymateb yn ystod pob cam. Felly wrth i chi gamu drwy'r broses, byddwch chi'n deall mwy a mwy am werth eich syniad. Gan ddefnyddio'r pethau rydych chi wedi dysgu, byddwch chi'n gallu mynd yn ôl a mireinio'r syniad a dal i wella'ch cyfle o lwyddo. Fe allwch chi hefyd benderfynu bwrw mlaen neu beidio â bwrw mlaen ar bob cam. Peidiwch anghamddeallu. Nid sôn am daflu syniadau i'r bin ydw i, ond am edrych yn fanwl ar eich syniadau a gwneud yn siŵr eich bod gennych chi'r siawns orau un o lwyddo. Wedi'r cyfan, fel rydyn ni wedi glywed eisoes, mae'r gyfradd fethu'n uchel iawn, hyd yn oed i gwmnïau mwy o faint sydd wedi cael eu traed danyn nhw ac sydd â mwy o amser, arian ac adnoddau'n gefn iddynt. Os dilynwch chi'r cynllun datblygu Cam-wrth-gam, bydd mwy o siawns i chi lawnsio'ch cynnyrch newydd yn llwyddiannus. Gadewch i ni fynd drwy bob un o'r 7 cam. Mae mwy o fanylion o lawer am bob cam yn nes ymlaen yn y modiwl, ond rwy am roi golwg sydyn i chi ar y broses yn ei chyfanrwydd. Y cam cyntaf yw cael y syniad. Yn ystod y cam yma, rydych chi am greu rhestr o gynifer o syniadau ag sy'n bosib. Rydych chi'n chwilio am syniadau y gallech chi, nid y byddwch chi yn ein troi'n gynnyrch newydd. Yr ail gam yw hidlo'r syniadau hynny a chwtogi'ch rhestr hir yn rhestr fer, mwyn i chi ei phwyso a'i mesur yn fwy manwl. Yng ngham 3, byddwch chi'n datblygu'r syniad ac yn ystyried a oes marchnad bosibl ar ei gyfer e, a sut y byddai'ch darpar gwsmer yn ymateb iddo fe. Cofiwch, syniad yw hyn o hyd. Dyw e ddim yn gynnyrch eto. Yn ystod cam 4, byddwch chi'n dadansoddi'r syniad yn fwy manwl i weld a yw'n debygol o fod yn broffidol. Elw yw'r allwedd. Os nad yw'ch syniad yn debygol o wneud elw, efallai y dylech chi feddwl eto. Efallai fod hyn yn swnio'n galed, ond mae'n well gwybod yn awr yn hytrach na threulio llawer o amser, arian ac ymdrech a sylweddoli hynny nes ymlaen. Yn ystod cam 5, byddwch chi'n anadlu bywyd eich cynnyrch am y tro cyntaf. Dyma pryd y byddwch chi'n creu enghraifft go iawn, prototype neu fras fodel. A dweud y gwir, efallai byddwch chi'n creu sawl prototype neu fras fodel wrth i chi ddysgu yn sgil creu pob un. Rydyn ni bron yno nawr. Yn ystod cam 6, byddwch chi'n profi'r farchnad. Byddwch chi'n lawnsio'ch cynnyrch ar raddfa fach neu mewn ardal benodol. Mae hyn yn rhoi cyfle i chi weld beth yw ymateb cwsmeriaid ac addasu'ch cynllun marchnata. Yn ystod y cam olaf, cam 7, byddwch chi'n masnachu'r cynnyrch. Byddwch chi'n dechrau'r broses cynnyrchu lawn ac yn lawnsio'r cynnyrch ar y farchnad. Efallai fod y 7 cam hyn yn edrych yn broses hir, ond drwy ddilyn yr rhain, fyddwch chi ddim yn gwastraffu amser ac adnoddau. Felly, mwyn cael gwell cyfle o lwyddo, defnyddiwch gynllun datblygu Cam-wrth-gam, bob tro y byddwch chi'n datblygu cynnyrch newydd. Pob lwc!